bang pho emeli thai do lada Karbi Anglong pe komama lo niliamen pu tunon niso terang pi tuliram rohang lun sing teron surjo rong pha habi teron lalang litum bang pho ke Karbi Anglong pen emeli ke hai do tum lalang litum si minister lo nahi ho lada komane ha kunane ke do ke chia sule lada Karbi Anglong along ke HD minister na manang ji gali lasi lalang litum bang pho phan li kapin rem gali nang litum lawang so chithek dunong le dama nang litum me thang lawang so minister ang hoi kelong ji ala bang phan ke pe grong putha nang litum piniani ko piposi BJP along ke do Karbi atum taben BJP along ke thekere atum pini ani piposi ase biha hedelo lapen song ko ane la Karbi Anglong do organization ko ane do sitam piniani piposi nang litum king sam do tiro tang matang te ini tung kece ke biasa kan tong ada ini tung Karbi Anglong ke peg kanjang lo maho BJP alida tung la perla bang pho MLA phan dili pini karjulo nangli tuma phan dili nang karjulo hello Karbi Anglong Anglong ke Karbi Anglong district ke nang tung kece ke biasa phan tong nang tung peg kanjang lo maho matang te nangli tung corruption do thupi kanjang tong nangli tung la HD minister anta nangli tung chohang nunga hedalo maho nili nang tum hala sinan puji athema labangso minister non amen lason hello non Karbi Anglong along HD minister alang li kunara solo alang li lake amen lake Krishnendu Pol boy komalo lake bangalia muni Pol hello pal bangalia muni la kunalo la so muni ke do kunante alang li ahem ke kunalo lake pathar kandi kunalo adim ke lake Karimganj Sasor hala dasi ke theki dia muni Karbi Anglong dak atokanu ilitum dak inglongar lok kidu kisung Karbi akhe tuma kisubit at kidu kisung la tuna chiniji maho ha lada kidu kisung ka chiniji ke la bang pho tum ho niso terapi tuliram rong hang nun sing teron sujorong phala ben habit teron tum sidak chiniji alang le tum dak lokela muni kente people la alang le tum la MLA anta chipalong nu dinde la pela ko isi to tulan Guardian Minister को पीयूष हजरिका फांसी पी अरे कोना पेना एंगल सिला कोना पेन लोग लासो अवार्ड के थाप जे गार्डियन मिनिस्टर पुगे हाँ लदा एचडी मिनिस्टर पुगोनो ला एचडी मिनिस्टर सी दोबे ना कोपी लो गार्डियन मिनिस्टर पुगे लासी बीजेपी अतुम के क्लेम के दाम के हिनोपी खांजा ला पेन बीजेपी लोग के दो Karbi अतुम बांगा खे अतुम non bangali behari tu minister ke long nangli tum lada social media long tok pen nangli tum congratulation ki pidunji nangli tum therakha deli puji ko bangke nangli me thanga khe tum long dum des se pudote nangli tum copy polo la ye BJP long pache o eno nangli tum a party ka break dono APHRC long wa eno nangli tum ke klem dam lada ke me nangli tum phanang peji nangli tum MLA ke man ben copy ali dono lada kha nangli tum copy ali dono nang kham tha pini ani Karbi Anglong manang litum kuan lo eklam thek tunji kuan sinang litum ke kam si jotun po nang litum phan litum la dak sinang si charden nang litum la bang pho MLA tum thirak nangji rat angno kacheklang nang litum nang lilam kaningje nang litum raralong kachipindak nang theklong lokte nang litum phan litum nang pin remji jong sinang litum minister chupalong dum thek der putante nilitum APHRC pe nang litum phan pin rem pigi lapen nang litum phan pini media theno ninjelo nang tum bangpho angbong ladak HD minister long thek the der pute Karbi Anglong along Karbi rat atum ke nang tum phan boy tai pharu nang pan thogi nili thinasi bini media no nang tum phan nili klata kalam the nang than dasi rat kadokawe Karbi Anglong rat atokanu kedoan BJP atum jong si rongarlo atokanu nang tum phan lam thulang dok pe nang than do le punate nang tum kanton nu sing tonu nai la to phan ko people of pulotang te Karbi Anglong ke pahin no la tum hello Karbi Anglong ke chujor tum la tum hello Karbi akhe phan amhang ke pa ik amhang Karbi akhe ke aphan ke pawir la tum hello nasi ini tum Karbi Anglong arar tum komane job card komane urunodoy 1200 nang se thap lok pele nang tum BJP phan me pik punai kali hala nang tum aso le pe nang tum ke dobek along le jobjima hala si chema tha nang tum non la 1250 টাকা পয়সা nang tum hanang thap thap pe nang tum la heje mai dog mai le nang tum ke khoi le gali daso heje mai dog mai jo ni si nang tum along le phelang ili tum along le phelang mir pu
Asi lai hoi nang litum scheme chanun ri pole chanun tame sitame la high scheme chanun pen nang litum along le phelai che jori ilitum khe phan pawiri la pen ilitum sumara tu phan akisung bitekang ri nevi la an phansi rana phan sitame pachini mol aro ilitum la da councilor long non ke dobo matum la MLA bang khotum jongsi alang litum HD minister long lo wasonte ilitum ke klemedam tamiseni pon ining ke hangpen ke klem ke dam ta pun che pun de jimene ke sumana akaw mukha ge sitame nona bangke laso BJP a sarkar nang do tik abangke PGR along ke election un elo lage kudak lo lapen PGR election un elo lapen ilitum article 244A ke laso BJP a sarkar do tik ke ilitum kar biar ke phanke nang pe lapen eviction ta claim claim lakan neli pudak lo lapen neli pinia ang bong seme sitame neli kopia seme thepi mata neli tang derji lapen seme sitame neli angerji